Heddiw, do'n ni'n falch o gael dangos i chi fwy o Cletwr, siop a caffi cymunedol yn Tre'r-ddol. Do'n ni'n parhau i siarad gyda rai o volunteers a staff i weld sut mae iaith Gymraeg yn cael ei defnyddio yna. Wel, y holl syniad o Gymraeg yn mor bwysig i ni fel busnes, achos ni'n gwybod bod ni'n byw mewn cymuned dwyieithog, ac mae Cymraeg yn rhan hanfodol o gymuned. Ni'n clywed lot o Gymraeg nawr. Ie. Mwy na hanner dwi'n credu. Does dim problem. Os maen nhw'n dod o'r gogledd, na, dwi'n rili becso dan o'r rhain. Mae'n lot o geiriau yn gwahanol, efo Cymraeg gogledd a beth dwi'n siarad yma. Ond mae'n donio. Ni wedi cael lot o sylw ar Radio Cymru ac S4C. Felly, efallai dyna rhan o reswm mae bobl sy'n siarad Gymraeg a Radio Cymru wedi clywed am y Cletwr, ac felly pan maen nhw'n mynd heibio, maen nhw'n galw mewn am panad mewn awyrgylch Cymreig a Cymraeg. Os potes da ti, beth yw potes? Sa'n siŵr, dwi'n dweud swp neu cawl, potes, well, dwi'n dysgu bob dydd, mae'n gwych. I'm siŵr o fod mae lot o bobl sy'n teithio trwy'r ardal yn stopo am y siop. Panad neu paned? Neu disgled. Disgled? Dwi'n credu bod mae'n rili bwysig yn dwi'n licio ymarfer, yn dwi'n licio trio dweud popeth newydd bob dydd. A dwi'n siarad Cymraeg efo fy teulu, a mae plant yn mynd i'r ysgol Telefont neu ysgol Penweddig. So, mae'n rili bwysig i fi. Disgled. Beth ydy'n disgled, wan? Paned. Paned. Paned? OK, sorry. Paned. Dim ond paned. Efo llaeth. Diolch yn fawr i bawb yn Cletwr a diolch i chi am wylio. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Rhowch wybod i ni os ydych chi eisiau ein helpu ni gyda phenod o Easy Welsh yn y dyfodol, neu eisiau awgrymu rhywle dylen ni ymweld â fe. Gwelwch chi y tro nesaf.